Le Togo, pays riche de son histoire et de sa diversité, poursuit son développement sous l'impulsion des autorités. Pourtant, certaines localités reculées restent encore en marge de cette dynamique. Dans la préfecture de Kloto, des villages tels que Kalakala et Nivé aspirent à un véritable essor, tant sur le plan des infrastructures que des mentalités. Situé à 18 km au sud-ouest de Kpalimé, Kalakala est un village cosmopolite d'environ 400 concessions. Ses premiers occupants originaires de Nouépé dans la commune AV2, région maritime, ont tissé au fil des années une identité propre mêlant culture et tradition. Menye nye nye ame gbãtɔ va dua me, tɔgbuinye ye va dua me gbã eye wòva va dze míatɔwo gbɔ le Nyibe eta woyɔ gia be Nyibe Kalakala. Ke eye wova dze míatɔwo gbɔ le Nyibe la, ke wo kpakple wo wova yina agble. Etsia be ŋkɔ yi ke wokpɔ ye be Kalakala egblɔ ne ame yi ke gbɔ wòva dze be egia ke yewo yi ŋutɔa etsia le ka ɖem lĩlĩlia gama yi ye le. Ye wògblɔ ne eƒe aƒetɔa nenema. Ye ŋkɔa tsi etsia si nenema be Kalakala. Etsia le ka ɖem lĩlĩli abe ale ke wowɔna agblekɔƒe ye wonɔa yiyim nɔa vava. Ke etu kɔƒe ɖe ŋueƒe kɔƒe le ɖi woyɔna nenema be ŋueƒetɔwo míenyo eye exɔ ku dzo edzo trɔ dzo ye ŋueƒea eva kplɔ nyinɔyɔvia Feɖa eye Feɖa tse dzo yia eva kplɔ klu aza ɖeke enyinɔyɔvia ke ema gblɔ be nenema nuwo le yiyim ema kafi amewo le vava. Ne woatsɔ dua fifia Ghanatɔwo le mía dome, Kɔfietɔwo le mía dome, Akumaƒetɔwo le mía dome eye Atitɔgɔtɔwo le mía dome. Míagblɔ be kɔdzɔ kple ɖokoe ame sia ame le vava ye. Andotɔwo li. Eƒe 100 tsã la te ŋu nya nye me le dzia fia mexɔ ƒe 70. Les habitants de Kalakala se rassemblent régulièrement pour échanger sur leurs défis et besoins. Leur objectif, mobiliser des soutiens susceptibles d'améliorer leurs conditions de vie. Ici, chaque initiative, chaque main tendue peut contribuer à un changement durable. Dans le village ici, premièrement, on a le problème de la voie. La voie qui nous réunit sur les autres villages comme Badapé, Nivé et autres ne sont pas bien aménagés. Et si on peut nous aider à les arranger un peu, ça peut nous améliorer. Et aussi, nous avons surtout le problème d'électricité. Et le courant passe chez nous ici. On a tiré bien le courant, mais on n'a pas eu accès à ce courant. Et si on peut nous arranger ce domaine aussi, ce serait bien. Et surtout, on a le problème de la santé ici. Et Padapé est situé à 9 km de nous et Nivé aussi sensiblement à 5 km. Il y a des situations rapides qui arrivent. Et dans la nuit, des cas aussi rapides. Et si on peut trouver des aménagements rapides ou bien des situations qui peuvent nous aider rapidement avant d'aller à l'hôpital là-bas, ça peut nous arranger aussi. Et le problème de l'eau, il y a une seule rivière qui passe ici, mais avec l'utilisation des herbicides, des pesticides, tout ça là, fait que la rivière n'est plus en bon état, l'état potable d'utilisation. On a une fontaine ici et l'eau aussi n'est pas disponible tout le temps. Si on puisse en un temps, ça cesse. Il faut espérer encore un temps avant que cela ne revienne. On n'a pas aussi une coopérative qui nous réunit. Par exemple, des caisses, des prêts pour aider la population après, dans les champs, dans les travaux champêtres, tout ça là, toute personne qui voulait nous aider, on est là pour l'accueillir. Mi le Dzogbekɔƒe gake Kalakala ye. Dzogbekɔƒea eye nyi edugãme na mi eye ya mi le. Gake kɔƒewo le vovovovo le nuwo tome kekeŋ va yi. Agbledela mi nyi nu ko mi agbledede na mi le fi ya nye mi va ƒana zi vɔ ebli ayi gake eva ɖo na gawo mea ne nyi be mi ƒã nuawoa etsia meva dzana nana mi o enuwo geɖe va gblẽna eye be kuxe dzie mi le ya ne Mawu wɔ etsia te ŋgadza yi ɖe dzia kema enuwo va nyona eye nyi ebli ƒe nya kple ayi kple azi ye mi wɔna le fia kudo koko gake kuxiwo va le anyi ale gbegbe be agbledenu meva le mía si o. Agbledenu abe ekpɔɖeŋu kokoa gbã apatɔwo mu le o mi le kpe fu ne nuŋɔŋlɔ. Ekokoa eva ɖo ɣeyiɣi ɖea enudzodzoe ɖewo va na kokotia ŋuti keŋ ta eva nana kokotiawo yrɔna mete ŋu gawɔna dɔ o. Mi hiãna atike na koko. Ega meli o ta mi hiãna kpatsa ne be yeayi agblea gaɖomea ga ma ne miaƒle kpatsa o. Ye agbledenue nye afɔkpa. Afɔkpa gaɖomea ne nu tɔ woa aɖi va si na mi ke kɔdzi ƒe nye va eva na me nana mi. Ta enye kuxi na mi le fi ya ŋutɔ be edɔwɔnu mele mía si o. Eva va me bena mi va gbɔdzɔ le agbelidodo me. Nenye be agbelia le bi asisiwo ava hoe gbogbogbogbogbogbo akɔdzo vɔ na dɔmeve woa wola agblɔ le ɖokui me bena yeatui ne yeawɔ gali alo gbelima gake vɔa agbelitugate mele mía si o eye ne be yeawɔ gali tsã machine ke fiɔnɛa meli o ta mi hiã ne machine kple etutɔ gakudo efiatɔ mekpɔ be ne numɔwo le mía si la ele agatsɔ dzo lãme na mi bena ɖe ne mi de ne womeva wo ƒeƒlea na sisi wova ƒle menyo na mi o tsã míate wɔ nu ka míate tui atɔ gali faa eva va be edua me katã mi megate va le do agbeli o ɖo kuxi ma ta. Kpa wodzi míawo ɖe fi ya ye gake míawo mi lia vivitia me ko mi le kaka de asi ne gbe. Míawo ya mi mekpɔ corona be ŋkume kpɔ o. Ne mi yi Agripa to dzi ye míakpɔ dzo le fi ma. Ne mi yi Akpata ƒe míakpɔ dzo gake míawo míagbɔ fi ya ao dzo mele mía gbɔ. Eve gbɔa míabe tsi be nyawo va zu agba ne mi le dua me le fi ya. Ne míanu tsia gɔta tsi ɖewo míava xa afi ɖewo kafi anu. Wova ɖe pɔmpia ɖe ne mi le fi ya míkpɔ dzidzɔ nyuie ɖe gake ne woku tsi tɔ nu ame eve fia kɔa etsia etso ele be megate dza he gɔme ega yi kaka tso ŋdi kanye kafi ne agate he gakpoa eva he. Tu ne kɔsiɖa ku meme ɖewo ya la etsi be nya ezu agba. Ta míabe kuxi vevitɔwo le mía gbɔ ma. Ne mía viwo dze dɔ fia nenye be mekpɔ mɔtɔ ɖeke oa ɖewo va hi la ɖevia la bu eƒe agbe. Kɔdzi be nya ezu agba. Ne va mi le dua me ma eke wokplɔ mi ɖoa mi meɖo ONG ɖekpe alo mi meɖo organisation ɖeke ke agblɔ fia be wonyina lã le mía gbɔ loo wowɔna nu yi ke le mía gbɔ loo wowɔna formation ne ɖevi ɖewo woakpla nu ɖewo yi ke wo ŋutɔ anɔ wɔa anɔ ɖuɖua. Numɔ dometɔ ɖeke mele mía gbɔ. Mía kɔƒea me tɔ ŋutɔ mi dze agbagba va wɔ xɔ vi ɖe. Kusu be ne wokpɔ ɖɔkita ɖe ne mi la ela wɔna premier soin ne mi kafi ye ne wɔ tsã míanɔ ŋgɔgbea kpɔm ɖa. Gake la míwɔ tout possible mi mekpɔ ame ɖeke ɖe ŋuti o. Ta nenema mi le le kɔƒea me ma. Enye abe nyɔnu ene. Nenye be kuɖagbe ke nyemeyi asi le kpadaƒe yi ke va yi ƒle nu yi ke mazã o koa, ke efia be manɔ aƒeme nenema. Ɖomahi kuɖagbea mete le ega tse kpɔ gbe sugbɔ ke ayi asi ava yi ƒle nu yiwo ƒete ke hiã wo. Vɔ nenye be vitukui yi ke le te kpɔ ye le ƒlea, ne vɔ koa evɔ. Gaɖome enuawo mele nyonyo o ta atadi be nya, timati be nya mete yina ƒle ge le afi ɖeke o. Ke asime ye le ava yi ƒle le vɔ nenye be mete kpɔ ega zã va yi ƒle nua gbemagbe ɖe leke la wɔ asi be nya le do ŋku na mi le dua me. Nenye be emɔa nyo ye ameawo va ye wotse ƒle nu ɖe da ɖi alo wotse tsɔ nu ɖe ase yi ke woahe vi ɖe ava na wo. Enumɔwo nye kuxi na mi le dua me. Míabe agble be nyawo ŋutɔ tsã. Kafi ye ayi agblea enye nye nyemete le ave dzage fifia mawɔ dɔ ame ɖe kokokoe la wɔe nɔ. Vɔ ameawo tsã ɖeko woanɔ blo womele ewɔ ge na wo tsã ke ega vitukui yi ke kpɔa abe yeawɔ dɔa vɔa mete le ewɔ gbɔ. Agble agbeli be nya ne edo agbelia enu ke le ava kɔ wɔ ŋdɔa megali o. Míabe mɔte ɖeke meli fia woagblɔ be ɖe wotso agbelia na mi míawɔ gali loo mía ava tsɔ asa akpɔ ga o. Ke ne edo agbelia agbelia ɖeko ati avea me egɔme nye be nu ka me gaɖomea ɖe la li agbelia hafi akpɔ amɔ ke la ɖua. Ne be yeawɔe nenema akɔ agbelia akɔ dzo yi ɖe kaka edu bubu me Ghana me kafi woatui nɔ woafie. Ke ne ewɔ dɔa kaka wɔ vɔa ekɔ xe na emɔtɔwo evɔ wò ya gatrɔ va gbalo. Mabe numawo ƒete la wonye fuɖeɖe. Mi ɖana mi míabe ami ɖaɖa woa mɔte meli fia woafia ami na mi o. Ta ne wotuna dea na mi le mɔte me. Fifia ke wò ŋutɔe la nɔ to kple asi mɔte ma mele mía si o. Ke ne etoe kple asi ye ɖa mia vɔa ke hafi ye la te wɔ nui. Gaɖome ne mekpɔ ame ɖeke woawɔe na wò oa ke ede woatsi fi ma kaka se ɖe esime ke le va kpɔ ame. Mía ame ɖewo mi ɖana nemi tsã. Nemia tsã ebe mɔtea kpali me ye míava yi fie le. Hafi ye míate ŋu wɔ. Vɔ emɔa be nyonyo tse ye le ɖe fu na mí. Míabe mɔwo menyo o. Wɔe be ne eyi ɖeka kaka le gbɔ va, edze be nànɔ aƒeme ŋkeke etɔ̃, ene ɖe ŋu. Egɔ ɖeɖi te ame ŋu, lãmeveawo sugbɔ. Un progrès efficace passe avant tout par une prise en compte des réalités locales. À Kalakala, les défis sont multiples et méritent une attention particulière. Comprendre les préoccupations des habitants est essentiel pour leur apporter des solutions. Après Kalakala, nous poursuivons notre parcours vers Nivé à la frontière du Togo et du Ghana, située à une vingtaine de kilomètres de Palimé. La route chaotique n'a pas entamé notre détermination à rejoindre ce village où les traditions restent profondément ancrées. Woyɔnam be tɔgbe voxe evelia tso nyive wo dome. Ŋkɔa edzɔ tso mía tɔgbuiwo gbɔ ye nye kpoe ɖe be le blema la wotso le kaka ŋɔtse va ɖo Gbalave. O nyateƒe be le Gbalave be nɔnɔme la, kuxi vi ɖe va va na etsi ƒe nono. Ko ewɔe be ne nyɔnuwo yi tsi kuƒe la, wowɔa dzre. Ke fia na le fi ma be woava dzi tsi. Ko nyateƒe be tɔgbe ɖe woyɔa be tɔgbe voxe la, eya tso kaka abe adelã nene hafi va ke ɖe etsi ŋu le nyive. Eye wòke ɖe tsia ŋu le nyive la, ye wòva kplɔ wo tɔwo kɔ va etsia gbɔ. Womeva etsia gbɔ zi ɖeka o. Woganɔ avewo me keŋ. Woyɔ fi mi wobe tuglihawo wogayɔ nɛ. Nyivea la eva kpe. Dziɖuɖu va ma me. Akpa ɖe nye nyive Ghana, akpa ɖe nye nyive Togo. Wo domea la, Ghana kple Togotɔ woƒe dodome. Emi yɔ be nyivewo dome. Dans ce village, les besoins sont immenses et touchent chaque aspect du quotidien. Les habitants expriment leurs attentes avec patience, mais leur détresse transparaît malgré tout. Leur souhait est simple, pouvoir subvenir à leurs besoins, assurer l'avenir de leurs enfants et évoluer dans un environnement propice à leur épanouissement. Le míabe suku be akpa dzia, sukuxɔ mele mía si o. Ɖeviwo le fu kpe. Ne tsi dza ga ɖewo mea, exɔa la adzi be yeamu. Mi kpena fũ. Actuellement, nu ya WC mele wo si o. Ɖewo yina gbetowo me ava na afɔdzidzi ɖe teƒewo eyi ke ɖena fu na mí le dukɔ me. Emɔwo be kuxiwo tsã le emɔwo menyo o. Donc centre de santé ye le mía gbɔa privé tɔ ye, gouvernement tɔ ɖeke mele mía gbɔ fifi lae. Ye wònyi be ne sukuvi ɖe dze dɔ la, woate ŋu akpe ɖe eŋuti o. Edɔ mele je míawo jeunes si míle wɔwɔ le dua me o. Edɔ meli o. Ne ede suku ʋu kaka de vɔa, akpɔ be zebidza ko la ku. Kɔwuma ke agblea koe. Ŋɖeke mele zɔzɔ na mí le dua me. Alɔnudɔ ɖewo li, telawo li, masɔnwo hã wole, mekanisiɛnwo hã wole. Kpekpeɖeŋu ɖe ate ŋu ava ye ɖeviwo woate ŋu asrɔ̃ dɔ le ŋutifafa me. Woakpe ɖe ŋuti la, ela yɔ dzi na mí ŋutɔ. Alo agbledede be akpa dzia, míekpɔ be mashini kewo wokɔ dena agble mawo kple angrais ke woate ŋu ado na nukuwo wòanyo ye míakpɔ viɖea kple robotwoa ne woate ŋu akpe ɖe mía ŋuti tsã adzɔ dzi na mí. Abe nyiviwo domea, míawo míewɔna agbledɔ. Ɖe nye ŋutɔa mekuna zemidza hafi meganye CVD ƒe sous président. Le mɔkuƒe akpa dzia, míaƒe mɔ menyo eye evelia la, sodzawo hã woɖena fu na mí paa ŋutɔ le mɔ dzi. Ne míeva yina, woaɖe fu na ame paa le míaƒe mɔkuku me. Emɔ ƒe manyomanyo ta la, mímete zɔna zã o. Wote xɔna ga le mía si. Woxɔ ga le gbãtɔ si, evelia woxɔ ga le wo si. Ke míawo ga yi ke míate ŋu axɔa, megade naneke o. Ega yi ke woxɔna suna gbɔ wu mía mototɔ ƒe ega. Le woƒe ne mekɔ agbalẽvi ɖe asi o, ne passport hã le asiwò hã gake hã woxɔ ga le wo si. Ne míete wɔna la, ke míato gbeme kple tɔtɔwo kple motowo ta la, míkpena fu hafi wɔna dɔ. Agble ƒe akpa dzia, fifia tsidzadza hã va sesẽm zɔ. Tsidzadza va sesẽm ta ne míewɔa, eku koe aɖi. Fifia fertilizer hã megali míle dede mí dedem hã o. Ale anyigba hã wogblẽ ta season ne season gbãtɔ va ɖo, evelia va ɖo, mímete wɔ dɔ ɖeke mímete wɔ nu o koa, fi ma ye míawo míeva kpɔna kuxi le ma. Míeƒana bli, ayi, azi, agbeli kple tɔtɔƒiwo. Ke míle míaƒe Togo kple Ghana domea, ne fi ke gadamedzi le la, míkɔ yina, míte kɔ yina Ghana me, ate kɔ yi Togo me gake souvent la. Yi ke yina Ghana me sugbɔ wu. Wole dɔ ƒe akpa dzia, ya koe ma agble kple zemidza koe. Ɛɛ dɔ aɖeke megali o. Nu ke nye agba sesẽ le mía nyɔnuwo ƒe akpa dzie be asitsatsa. Asitsatsa nye dɔ yi ke mi wɔna kple agbledede. Vɔ mi le sese be nuwo ega amewo wole gawo na amewo kɔ le agble de le dutawo la vɔ womenana míawo. Asi mele duawo si o. Ta ne ede agble tsɛ la menya afi ka adzra nuwo le o. Ne ekɔ nuwo be yeala dzra le afi bubu tsɛ la, ah sodzawo be mayi o. Eɖewo agbalẽ eke passport kple tɔwo ye nye kuxi na mí le dukɔ me. Ena be mía nyɔnuwo la mete mí awɔ dɔ ɖeke wòayi ŋgɔgbe o. Vevietɔ asitsatsa, mídi asi, asi neva nɔ dua me. Evelia suku, mía viwo wole fu kpe le sukudede me. Sukuxɔ nyui mele wo si o. Ne tsi gbɔ le wo la, ele be ne woɖe asi le wo ŋu. Eye vevietɔ tsitsawo la, womele dukɔ me koŋ. Eɖewo le kpali me. Le gbe ɖewo gbe la, ɖeviwo ava nɔ kpodzi kekekekeka ɖeko woagatrɔ adzo. Egɔme be tsitsa meva o. Ta dziɖuɖu nekpɔ nya mawo tsɛ gbɔ na mí. Edzo yi ke dzoa me dukɔ me la, edzoa menyo mesẽ na mí o. Míadze agbagba be edzoa yi ke le dukɔ mea, ate ase yi ke dɔwɔƒe yi ke ate ava nye dɔwɔƒe nyuietɔa, míakɔ dɔwɔƒe ɖo ɖe dua me ne dzoa dua dukɔ ne ŋgɔ ya koe nye ƒe yi. Fukpekpe sugbɔ ɖe mía gbɔ le fi ya ye ya ɖu. Nu ke koe nye míaƒe kuxi nye be míaƒe mɔ, míaƒe mɔ, emɔ menyo o. Ee, mí le ya ɖu sugbɔ le mɔ me. Emi yina ee fi be sodzawo tse woagbe woanɔ fu ɖem ne mí. Emi yina be míaƒle nu le akpa tete le Ghana me kura la, woabe mekpɔ mɔ ayi o. Wonɔ mía fu ɖem ne mí le fi ya ne nuwo me. Ta míaƒe kuxiwo sugbɔ le fi ya. Ta emɔ ye sesẽtɔ ne mí. Mía gbɔ nyivewo dome. Ne egbɔna la, ado go míaƒe post nu ya post militaire ele fi ma. Ne edze le ŋua, ako ado go míaƒe cour primaire. Ne eɖo cour primaire kɔa, akpɔ age ɖe dua me ma. Dua me be gege ɖoa, forage le mía si. Gake ya mí mete ŋu wɔe xe wòa publier ɖe edua me xe wòanye pɔmpi míanɔ kuku o. Donc numawo wohiã mí. Agbledede ƒe akpa dzi. Nyateƒe be nenye be egadomɔnu ɖe li ye woakpe ɖe mía ŋu ye wòazu be míakpɔ ga tso fi ma ye ada agblea, anye nu nyui ɖe ŋutɔ yi ke be ne habɔbɔ ɖe lia akpe ɖe mía ŋu. Nu mawo kekeŋ nye nu yi ke akpe ɖe ŋutsuwo kple nyɔnuwo ŋu, vevitɔ asitsatsa, elãnyinyi. Nu mawo kekeŋ dzɔ dzi na agbledela, gake mɔnu meli yi ke xe míkɔ kpɔna ga yi xe anye nenem dɔ ma wɔla o ado ŋusẽ mí o. Ta habɔbɔ yi xe ate kpe ɖe mí ŋu be wòazu be nyateƒe míakpɔ alɔdodo la adzɔ dzi na mía nyivewo dometɔ ŋutɔ. Afɔdzi, dukɔ fɔdzi meli mía si o. Ne mítso ɖe míanye mí ɖe kpɔdomewo, ɖevi ziwo woanye mí ɖe mɔdodowo dzi, etsi tsatsa yiwo ke le mía gbɔ le fi mí zãna ɖewo tsɛ la, ao, ewɔe be afɔdzi va wɔe be mate nɔe gbeɖegbeɖe o. Les populations de Kalakala et de Nivé n'aspirent pas à des miracles, mais à des avancées essentielles, se nourrir correctement, prendre soin de leur famille, se déplacer librement et espérer un futur plus serein.